Hoi? Hallo? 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 Hoi? Hallo du? Hoi? Wie kennst du das? Wenn dir jemand anruft, aber irgendwie hat er schlechten Empfang oder ein altes Telefon oder den Kopfhörer noch eingesteckt, aber der Kopfhörer nicht im Ohr oder er hört einfach nicht mehr gut. Ja, gut. Gut. Und du? Und du? Du auch? Du auch, hä? Ja, voll. Ja, voll. Voll. Ja, voll. Mal. Mal voll. Ja, voll, mal. Ja. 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 Nee. Ja. Nee. Ja. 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 Kennst du das? Wenn jemand mit dir telefoniert, der vor allem gerne sich selber hört reden und du denkst dir so, hey, der telefoniert doch einfach mit dir selber. Und dann hockst du da und denkst dir, okay, jetzt hörst du mir mal zu, hä? Jetzt hörst du mir mal zu. So. Nein, schau, jetzt hörst du, schau, los mal, los, zuhören, hallo, los, hallo, hallo, hörst du es? Hörst du es? Hallo, was? Was, du? Du, was? Nein, du, ja. Und irgendwie kannst du dann aber gleich nichts sagen, weil der andere labert und labert und labert und irgendwie wird er einfach nicht fertig und dann wird es langweilig und dann hörst du halt nicht mehr zu und dann interessiert es ja gar nicht mehr, was er sagt, oder? Hä? Was meinst du? Hä? Was? Was hast du gesehen? Was? Wie? Was? Aha, ja. Und er hast nicht verstanden, was er hat gesagt hat. Und dann fragst du dreimal nach und es ist dir langsam peinlich, dass du es nicht verstanden hast. Also denkst du, ja, dann lache ich halt einfach mal. Die Leute lieben es, wenn man lacht. Also habe ich mal gelacht und dann plötzlich merkst du, shit, jetzt habe ich gleich verstanden, was er gesagt hat. Und merkst, es war etwas ernst gewesen und du hast eigentlich gar nicht sollen lachen. Lachen war auch deplatziert gewesen und dann fühlst du dich mega dumm. Also probierst einfach mal, das Gespräch gerade zu beenden. Ja, also, gell, jetzt müsste ich, ja, ich müsste langsam, ja, gell, ja, weiss, Zeit, ja, tschüss. Ja, tschüss, ja, also, ja. Ja. Also, gell, ja. Ja, tschüss, also, tschüss, ja, tschüss, hey, häng jetzt, ja, also, einfach, tschüss. Und endlich schaffst du es, das Gespräch zu beenden. Und du merkst, dass du eigentlich weder hast können sagen, was du sagen, noch mitbekommen hast, was die andere Person wollte sagen. Um jemanden zu verstehen, braucht es mehr als nur Ohren. Aber wenn alles andere schon nicht funktioniert, ist es doch immerhin gut, dass es Leute gibt, die schauen, dass es immerhin mit dem Zuhören klappt.